ngangiphathi kakuhle myeni wam. Kwenzeke Ubuya ngorhatya oko kwezi ntsuku. Nale nto yophangela ngecawe. Andiyiva ncam Xolo. Andiyiva myeni wam. Intoni? Kaloku Maqhinebe. Ndiyasebenza pha. Ndim umphathi pha. Ngoko ke kufuneka ndihlale ndisemsebenzi zinintsi izinto endizenzayo. Ndiyayiva tata le nto uyithethayo. Le yokuphangela ngecawe andiyiva yona. Andikazi uyiva nangoku. Jeni. Nithi utheni nalomfazi? Ndithe ndiya uphambene Maqhinebe. Ndithe ndiya emsebenzini yintoni enye oyifuna kum? Sure. Yeah, ke bonke. Abafazi aba batheni na? Tata uya emsebenzini okanye uyotshitha. Uyandikrexezela tata, Uphambene? Maqhinebe uphambene? Usabheka ndiya. Usabheka. Bese ndisitsho Hayi. Bese ndisitsho tata andithi ndiyakutyhola. Andithi ndiyakutyhola tata. Hayi yandikrexezela le ndoda asoze. Uyabona le? Hayi yandikrexezela. Ayindicengi nondicenga bona nje. Akasandiphathi nondiphatha. Yo. Hey, ananoma ndizijwele phansi noma mandithini ndiphanjaniswa yilaa ndoda. Hayibo, Maqhinebe, yile nto ungabulisi nokubulisa unganqonqoza nokunqonqoza. Uthi kwenzekeni ne? Khawutsho. Mfazi, laa ndoda khona kuthiwa andifundanga. Khona kuthiwa ndisisiphuku somfazi. Uthi kum uye ecaweni. Yho, fanele ndijethi uye ecaweni. Uthi uye emsebenzini ngecawe. Ngecawe. Hayi kaloku sihlobo. Uyayazi nje Maqhinebe indoda yakho ingumphathi phaya kulaa nkampani. Uthi mayithini umsebenzi xa umninzi ngecawe? Uthini? Mayingayi ke nguye ugqibezela lo msebenzi? Hayi uyayazi unantsika ubuzihlupa. Ungumphathi. Uyosebenza xa begqibezela umsebenzi. Yazi khange ndicinga le nto ithethayo ngakho njani. Hayi nene. Subuzingathi njalo ne? Hayi njalo suziduba. Into mawuyenzeke endikucebisa ngayo kukuba ungake ulinge Maqhinebe utyhole indoda ngento engakhange iyenze. Ngoba ulinge uyityhole izobe liyenze nyani. Ithi yenziswa le nto utyholileyo. Into mawuyenze phola qha wena uhlale phansi uyijongele. Naxa ibuya ungakulingi uyithethisa. Hayi uyayazi ke ngoku ndibuyele ezingqondweni ke ngoku. Yazi indlela lebephole ngayo xa ndimbuza ngale nto ebephole eqinisekile ngale nto. Iyadibuyisa ke engqondweni le nto ithethayo. Nantso Ingaba ndityhola umyeni wam njengento engekhoyo. uyamtyhola. Into enzeka xa ebuya ungake ulinge umbuze noba usebenze njani noba utheni. Uvele usuke xa uthule ube ngula Maqhinebe unguye. Yho, andabi Uzawuthi ke xa ikhe yavela kube lapho uthetha khona. Undivile? Okay. Hayi ndiyakuxelela. Ungakulingi. Mfazi, kwathi hu. Hayi. Undibonile indlela endize ngayo. Uyayibona yam? Zange ndiyityhola. Okay. Ndavele ndathula ndazibhaqela. Nawe ke yenza loo nto. Mfazi, ndishiye ndibeke imbiza phayana. Ndikhuphe. Yho! Ayisafunda nebhayibhile ke tana uyayazi nawe loo nto. Uyandiphazamisa ngoku. Hayi ndiyazihleka. Hayi. Phola. Yho! Hayi mandipholisa ndaphole imyeni wam. Ubuya yena. Bonyana. Hayibo. Ukhangele ngonwabanga kwenzeke? Hayi mama khona qha nje ndidiniwe yho. Oh, all right ke nyana. Khawutsho ke nyana. Khawubambisa apha. Nidlale njalo umkhudulwane. Ube ninawe ebholeni. Hayi mama suba sathetha sidliwe. Yo hayi kaloku nyana.
Ngiyamezela nondoda. Kaloku uyinomnye namhlanje, uyinomnye kusasa. Hayi, cha mama ngiyakuva. Hey. Mama, usisi uyaxela ukuba umane ehamba neyandoda yakhe. Hayibo. Yenda. Zizinto ezinkulu ozithatha phezulu zingaka. Okokuqala uyikwekwe, okwesibili uncinci. Hayibo. Mama, esikoleni bayandihleka bathi usisi wakho uhamba nosugar daddy. Hey, yenda. Walibala ukuthatha izinto zamantombazana nje ukuthela igusha zinabantu. Hamba uyazigushela. Ha? Awukhathalanga mali yakho uyazigushela. Kodwa mama, lento usisi ayenzayo ayilunganga kwayo. Yenda. Hamba. Umntana makasoza ngabi nami. Ngenqaba intombazana. Hamba. Uyonqaba igusha sekulate. Ayisuka. Chini. Hayibo. Lo mntwana usile noba kwenzeke zizinto ezinkulu azithatha phezulu. Ungumntwana mncinci. Walibala zizinto ezinkulu. Uzithela bentwana. Ungena ukukusa? Hey, ayine. What if unyanisile? Ngoba bona unezinto engaziboni kakuhlapha kusindiso. Kofuneka ndimbuze usindiso. Ungathi kanti undaba unyanisile. Yo, awadini nobulombe nolami ngincumisa. Namdina okwesisho esikoleni saneza ngithuka ngasingalala. Hayi, awuzokwazi kaloku ukudlala epracticing. Yo mama vesokolisa nosisindo manje ngezixakezelo vela ngani ngathi ukwaphathake khona. Omphusindi, lo uyilida. Angazimisela. Yo mama ndingakhokhela ngcama nombulo. Maqina. Mama ukhulula nepractice. Okay, ke sithanda sami. Yo, ngilakiyani sifike wena ulungisela ipractice. Asikhawulezeni guys. Unjalo ke wena ke unjalo qoxa so practice lokufuna sikhawulezise. Ipa sikhawulezise uyaloba awufika sifikile Yani ndlela enza ngayo kathatha saqala kuhamba netsiro. Oh, chomi guys, aseni wethu. Khona komele ndileqa khona. qaliseni. Hatsho nantso. Umitha wentombi ehlolayo amanyala saka safelisi. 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 Umitha wentombi ehlolayo uyambona ke sipractice nini ke ngokunani xoxa sipractice umuntu uyafonela hayi Sana khathala ngoku. ngiyabuyani uyabona ke thina sithini ke Hayi masana ngisokolela ngomso. Baby, uxolo wethu. Ale Akonto uxolo yona. Kunini ndihlela lapha ndilindene nawe. Hayi man, hayi. bengisaqale pha. Umuntu abotho xa ngaba into ongazuyenza. Kodwa Bheke. daddy. Bheka, bese ndijika nayo ipresent yakho. Ngiyamntu wami. Ungayivuli. Thank you. I love you. Enkosi sana sami. Yazi ke? Ngathanda ukukhuthaza wena. Ketana napha kula hotel akudala ufuna ukuya kuyo. Ndibhukhe. You mean Mvomvo? Ndiyakuthanda sana enkosi. Ngisavuya. Stella. Masiyama. Singasachitha ixesha. tu akafiki ke sana ndiyamaza ade ibazise mina basiyaqala ngokubhatha ke Hayi, Nobody to
awungenda. Hey, futhi nakuthiwa umane uhamba nendoda yentshebe, imane kuphi imali. Khawutsho-ke isuke kusaphi. Uhlala lapha. Ungenaphi nje wena apha? Sengiqhela kakubi wena yebo. Akulingi ngiqhele kakubi. Awungeni ndawo. Hayi, ndihambe. Hayi. Ndikushiya nendoda yentshebe. Hayibo, uphi na usisi wakho? Ucingana nendoda yentshebe pha. Indoda yentshebe. Awushongi. Uphatheleke sana umbhaco wakho. Oko ushiye ekhaya ngalamini. And ke thina-ke besise-practicing naphezulu. Kungoku sisuka khona. Yebo, yabona Nathan ukho right nje. Hayibo Chomi, kwenzeka ntoni? Unone guys. Andisebenzele intombi. Intoni? Hayibo. Hayi ke ngoku. Ayike, ilombhaco wakho. Uzawuthini? Ngiyuthini mnandi ufundi. Washiya lezo zitya sana. Hayi, masimqoqele mama kangasafika kunje. Mfethu, ayinguwena omntana mfethu uziyanda lo kudala womfundi. Yabona athi nguwe. Ubona yena namhlanje akasindanga thina kanjani yo kaloku kunini ndamfunda. Amasongamisi sobona ngayo ngimthandana. Dudu ntombazana. Ngoqala umta uwela izandleni zami. Kodwa waphinda umva ke yacaca uba ndikuyisile wena usungo wami. Uphambene ngokwena njalo kuthena ngowasozidala apha kum. Mna ngikundalo andizidalanga ndidalile. Matombi ndafa kukubetha zinyanya zasekhaya. Mazikududle kuba ke mna ndizenza into ezizinto songekho ndini. Ufuna ucaba ngoku ndike phantsi isitya sigcwele. Ewe, kwayona ndaba namika wakho uphethayo mna. Umathandana wami mama wami aningiyekeleni ngoba ngiyamthanda. Ndazenza ngavumela uGantsi azivenele esibayeni sikabawo. Uphi ngoku wonwabile yena emzini wakhe. Mna ndihlekwa yilali yonke kuba kaloku isiko ndililahlile. Obam ubuntombi ndimnikise ngabo. Ndaze ndayikhumbula imiyalelo kamama. Hello. Hey. Ungubani ndithetha nabani ndalungisa umonakalo wani? Yo. Makhonjwayo ngumonakalo wani lo thetha ngawo? Ngumonakalo wani lo thetha ngawo? Ndazi monakalo mna. Ngumonakalo wani wonoko? Hey. Hayi andizugezela nguwe makhonjwayo. Andazi monakalo mna. Khona into endiyaziyo. Akho into endiyaziyo makhonjwayo. Ndizeka bani ndinonkosikazi wami mna. Ndinomfazi wami nendimthandayo isithandwa sami. Mna ndinewami unkosikazi tututhu sami sokujika amadrayini. Khona into endizoyizeka apho mna. Hayibo. Yo. Niya ukulungisa abantwana benu babafundise banantsike kakuhle, baziphathe kakuhle. Uzogezela lapha kum. Makulinge. Awulinga into yokudlala mina. Yo. Azothene na. Imane yofuna. Gezela. Akade, lendiyeni ngwasiza kusithi. Thiyo. Uyazi babe ndiyicinga apha ebusuku le nto yelanxiwa. Hayi noba seyidlalela izilwani kaloku ngoku yendawo. Hey, inzima lento. Ngoba nale kwekwe ayibhali Yinto. Kata. Nakuntwana omdewushe bethenga efonini. Makhonjwa yima kaloku ima sithethe makhonjwa. Andithi undigweqele efonini. Yini makhonjwa? Andithi undigweqele efonini. Mandixolise makhonjwa. Yini kodwa makhonjwa? Ndiyaxolisa nkosikazi, ndiyacela nkosikazi uyini. Uxolo maqinelo. Uxolo sisi. Yayazi siyavana. Kodwa into eyenziwe indoda yakho andiyithandanga. Makhonjwayo. Ngeba ngimophisile. Yima makhonjwa yima ndiyacela makhonjwa. Bangeva abantu apha ekuhlaleni ndingayiva.
Ngiyacela yima nkosikazi yini nkosikazi makonjwayo yima kaloku yima sithethe yini ngiyacela ungathi nawe intombazana makonjwayo ngiyacela ndizoyilungisa mna le nto ngiyacela undimama Oh uyavuma uyilungisa ngoku hayi ndizoyilungisa ndiza kunika inkomo sibene ufuna zibe njani kulungile okanye umzelo hayi kulungile makonjwa unike inhlalo zizozani ndizawunika ndisazoqale ndihlale phantsi kaloku ndithethe nabantu basekhaya uzawubuya ke mhla wenza lezo zinkomo usifuna nini ke wena makonjwa zifuna ngoku ndiyacela kaloku inkomo azikho ngoku yonke into kusafuneka qale ndiyilungise zizobuya kusasa ke nayo ndicela eze nazo kaloku wena makonjwa ndicela uhambe naye umntwana loku nokuyawubukeka ngenye indlela uzijonge uyabona uzana nazo kusasa kulungile makonjwa ndiziyeza Intombi yakwakhiwa mna undijonge nakanjani kusasa masihambe wena solunikeza sibaya sakho yini moto uqolo mfana nkosikazi ndiyacela ngoku usulila ndiyacela siyilungise le masithethe nkosikazi yini nkosikazi Benisoloko ndikubuza mna. Kuba ngumsebenzi otheni lonke cawa. nkosikazi yini Xolo. ndicela nokundimamela yini ahlesulanga nkosikazi ahlesulanga ngeke kaloku Usana. nkosikazi ndahendeka nkosikazi nabantwana bangakwazi ukuziphatha ngababa nkosikazi ngabantwana hey Tyeni ngena dadewethu. Hayi. Molweni mfowethu kunjani? Siyaphila dadewethu njani wena? Hayi ndiyaphila. Hey, savakatshelwa nguwe Mpembu. Ungakanga utsho nokutsha usinothiso. Hey, kuyothini kaloku umuntu ingxaki ezininzi. Xa endizisa apha kuwe mfowethu. Yileyo ukubana kaloku wena kuthiwa sowuphindela kwezindlela zakho zihambayo. Awusahlala ekhaya uyakhala usisi. Hayi ke, hayi dadewethu. Ayikho loo nto leyo. Yabona kungoko nje ake kuye kule cawo yakhe. Kwaloku uphile ngathi usezulwini. Hayi ayikho loo nto ayithethayo dadewethu hayi. Ndihlalele. Kungathi kanti inyanda nditshiwa ngumakoti ngoba kuyena makoti endimthembayo apha ekhaya futhi olungileyo uyobuphulukana nento eninzi. Hayi dadewethu ndiyakuthembisa hayi ayikho loo nto ayithethayo. Hayi masithele. Ayikho loo nto ayithethayo. Hey dadewethu uthe basaphila abantwana ekhaya. Hayi noka bayaphila. Yabo makazi ufike nini na? Molo mntanam ndiqhuba kufika ngoku njengoba ubona izibheke ezilapha phambi kwam. Ndiqhuba kufika. Hayi. Yo Ntombi, khawuthatha ibhege yayo kamakazi uyibeke ngapha ya. Ekamereni. Wena nothanda. Yini? Yebhuti ave seyikhulile intombi. Hayibo. Hayi ukhule kakhulu kaloku yena. Bayo. Wakhula abantwana. Ukhule ukugqithonyana babakho ngazithi nguyomdala ngoku utheni. Ukutya sekutyiwa ngoku. Uyabona thina ngazityoka ngakuqala. Izigwampa. Umqa. Uyayibona. Sasihamba kade yonke into yethu icotozo basasingathi nomaqanda. Hayi uyanisile bhuti uphinda ngikhathela bhuti ndidinwa na indlela ngcono ndihamdo la. Webhuti. Hayi phumla dadewethu. Sende ndikhule nezihlangu ndlela le ndidinwa ngayo bhuti. Phumla dadewethu akho ngxaki. Hayi bamfazi. Umntana akakabuyi nangoku. hayi mfazi akakabuyi futhi ke ndimncamile ukuba sisohlwayo sikaThixo esi ayisinzima kodwa ke ngiyasamkela. Hayi ke yima athina amapolisa wade waya kanene waphinda khona. Yo hayi wethu sondixelela ngabo oko bebethe bayaphanda kamba wena ngonje bandihle kanje ndiyangena kweli langa ndisuka khona sisuka kumkhangela hayi ndincamile sendiphelele and ke apha khona usenokwenzeka uba ufile nokufa. Hayi ke ungabulinga uhlolela umntana usindiswa uzawubuya ephila
uzawubuye phila uSindi uzawubona engena apha kulaa nyanga etakataka engulasindi wethu simaziyo esimthandayo. Ungakulingi ulahla ithemba mfazi. Utsho na? Hayi mina sendikhululekile ngizimxolile. Xa sendilindele nje amathamba akhe okuba ndingcono. Bekunini kaloku ngoku. Masihlale emthandazweni uzawubuya uSindi. Uzawubuya right. Uyabuyisa oluncumo ndifuna oluncumo kaloku mna ebusweni ba. Kaloku uyazi nje mfazi okokuba intombame kuphela kwayo. Ndizothini ke ngoku? And uyandazi uba sendishiyeke nayo nendoda yabhubha. Ndimndedwa mna. Ndizothini ngona? Ayikho buhlungu. Hayi kodwa ke mfazi xa usitsho okokuba mandinyamezele. Hayi masihlale ethameni sithando sami. Hayi. Wesithandwa sama ukuphi kodwa baby lami. Uyabona umsuku wayizolo. Ube wamnemba kamnandi. Wesithandwa sama ukuphi. Nkosikazi. Hey, wande. Hayi, ndithi mandixolise. Nkosikazi. Uxolisa wenze ntoni ngomyena? Hayi. Wena sithando sami. Eneneni ibiyinyaniso le ukuyithetha. Ibiyinyaniso. Uyawubonga usisi wakho lo. Oyena umuntu ondithambisile. Hayi ibiyinyaniso nkosikazi. Ngeyiphi ngithetha ngayo tata? Hey. Le ungithola ngayo kaloku nkosikazi. Ibiyinyani wena nkosikazi. Okuyo nje kukuhendeka nje okukuphandla. Kodwa ndiyakuthembisa ngeke kuphindeke. Ngeke kuphindeke nkosikazi. Sisi. Xolele. Hayi sisi, wenze kanjani uthethe kanjani naye? Mna kudala kaloku ndimzama. Wow. Oh kaloku ngumfowethu lena wena sisi ndikhule naye. Ndazi zonke indlela zihambayo ndiyakwazi nokuthetha naye. Wow. Kaloku akaziweyazi yena ngeke ayiqonde into basikhule kanjani. Ngeke ayazi loo nto leyo. Hayi ndiyakubulela dadewethu. Noko wakhila umzi kababa. Cishe kwamoshakala. Ubungekho nje hayi bekomoshakala. Angisavuye enkosi sisi yaba. Ndiyabulela bonga kakhulu. wena. Xolele nkosikazi. Hayi kaloku. Xolele nkosikazi. Hawu. Hayi kaloku athina ke ngapha ngomntana. Usube nje ke wena. Kanti nalokufumene olitshitshi. Hayi ngeke ayazi lo. Ndisengalilo kaloku xa ufuna. Ulilo ngoku. Elakho. Elakho. Sana njalo phambi kwami.